tơngă ta. Yua hơget arăng tŭ juă kơ ană mon, jing ană mon kơ ta lĕ. Arăng tŭ juă ană čô ƀing ta, jing ană čô kơ ƀing ta lĕ. Anŭn yơh ta čang ha tơda, ha pruă, ha pruă, ha ruĕ, ha tŭ juă kơ ƀing ta, jing ñu, tơlơi anŭn jing ta ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi khăp, ta ƀu hmâo ôh tơlơi čang. Gum ta thâo hluh, gum ta thâo khăp, ta ƀuh leh, Yuan klin, ñu mă kơ ƀing phung đaŏ, ñu mă kơ lŏn kơ ta, lŏn kơ ayŏng adơi ta. Jing ta ƀuh leh, anŭn jing ta thâo khăp, ta thâo čang, ta nao, ta nao quay camera, ta nao pơdah đĭ, pơ quốc tế. Anŭn yơh tơlơi yom pơphan kơ ană ƀôn sang. Yua hơget biă hiăp mơ̆ng tơlơi bruă anai. Tơlơi bruă anai jing čih čang kơ ƀing ta. Tơlơi bruă anai, ană Dêga ta, Yuan klin, tŭ juă kơ čang, nanao. Yua anŭn yơh, čang kơ ƀing ta thâo hluh glaĭ, lŏn ơi yă ta, lŏn amĭ ama ta. Biă hrơi mơ̆ng ơi yă ta, biă hrơi mơ̆ng amĭ ama ta. Anŭn yơh jing lŏn, lŏn ta pô. Biă Yuan, lŏn kơ Yuan klin, kơ hmâo. Lŏn, lŏn ană čư̆ čan. Lŏn, lŏn ai čana kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi pơčah kơ anai. Yuan klin ñu laĭ kơ ƀing ta. Ñu huĭ kơ ta. Đaŏ ta thâo hluh glaĭ, Ơi Adai dŏ hơdip amăng pran jua ta. Yua anŭn ñu čang, ñu huĭ ƀing ta thâo hluh glaĭ lŏn ta pô. Anŭn yơh ayŏng adơi ră ruai, ayŏng adơi ta dŏ pơ huyện, ayŏng adơi ta dŏ pơ xã, ayŏng adơi ta dŏ pơ tỉnh. Anŭn yơh, abih bang ƀing ta. Ta thâo hluh, tơlơi mă bruă anai, jing tơlơi yom leh. Yua hơget tơlơi yom kơ anai, čang tơlơi ră ruai, tơlơi yom ană neh ta, tơlơi yom ană čô ta, tơlơi yom ană čĕ ta, tơlơi yom ană čô ta. Yua hơget ta pơmĭn glaĭ dơ̆ng. Pah anai, Yuan klin, ñu rem kơ ta. Ta hmâo jing kah prăk mah. Yua hơget Yuan klin brơi kơ ta. Ñu čang ngă abih lŏn kơ ta. Yua hơget Yuan klin ngă kơ ta. Ñu huĭ kơ ta hmâo tơlơi lŏn čar ta pô. Anŭn yơh ta pơmĭn dơ̆ng, ta dua dơ̆ng. Djai lĕ ta, ta dŏ huyện, dŏ tỉnh, lŏn ta hlŏm bĕ, Yuan mă. Yua hơget dơ̆ng. Yuan ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi čem ba ană neh ta, čem ba ană čô ta, Yuan ƀu čem ba ôh. Jing leh, djai ta pô, jing luč leh, lŏn ta Yuan mă. Ană neh, ană čô ta, kơnăp tap nanao. Ană čĕ ta, ană ră ruai ta, kơnăp tap nanao. Anŭn yơh tơlơi pơdah anai čang ngă sa pran jua. Ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin brơi pơ ơi khua ta mơčăm. Dŏ pơ Washington DC, quốc tế, Hoa Kỳ.